Phainai 27 November Salmari Rajakhor Agulio Khlaijaknani Thangwi Tongo Tipra Mothanani Kaisa Kotor Luku kuthum Panda Abono Tangsalo Mandai Gurmani Thwngnokhala Bwskang Simi Chengjakha Kaisa bike rally Tangsalo Mandai Simi Chengjakha Goria Kaire Ashigor Patni Pura Khalolir Bazar NIT Mandai Tike Tewasha Phainai Mandai Hatio Kifil Pheka Asalni rally Asalni Panda no Luajika 15 Jorani Okhala Tipra Motha Tangsalo Mandai TTATC Chairman Jogodish Debroma Mandai Tipra Mothanani Dangphang Jombu Debroma no khoboi te kubun adongro Panda dugunyai sing Panda Jorani Kholani Chini warrior Chini Tipra Mothanani sing Luku no sing kobognai hari asal majano Chini manthai Chini Tipra han Rajakhor dilung tomuni amno sing ha Kotor sing phungna bagai Chini manthai sing phungna bagai Thansani marino sing te kra khanya bagai 27 tarik astawal phajeni tini Chini Kaisa jengmu Chini bike Chini warrior sok thangnai Chini Jorani Kholao sing Santi khai khaksamati khai 27 tarik sing Chini yo Luku kuthum no kabang borok phajeni sing tini borong sing khabai khai sing tini koni Tino asalo biang tiken or really khainai sing dabuk at present government stadium bo sing on hoje sing suru khaye start khaye sing kaire thangnai kaire ti phai sing old Mandai sing asigo morosomni patni bazar on pore borokha tai nini binan kupra ti phai lori bazar phai sing NIT background kami bisram kami sing marop ti phai sing yang ayang sorok ayang paring ya wunyai hanya sing tini Mandai sing kel phai Mandai Chimolini kuthum Chini Khorang